Билигин комсомол диэн тылга мин дьолум, мин үөрүүм төлөнө, ити тыл күүһүгэр билиннэ, олоҕум инники төлкөтө. Олоҕун күөгэйэр күннэрин кытта ситимнээх комсомол саастарын Дария Петровна олус күндүтүк ахтар. Оскуоланы 74 сылга бүтэрээт, комсомол путевкатынан сопхуоска ыанньыксыттыы киирэн, үрүҥ илгэни өлгөмнүк үрүлүтэн, оройуоҥҥа республикаҕа бастыҥтан бастыҥ ааты үс төгүл сүкпүт. 1981 сыллаахха 3607 киилэни ылбытым. Билдин ахтан. Наваловайынан аахтахха алтыонтан тахха туоннулар. Комсомол путевкатынан мин элбэх ирдэр иккитэ ыччаллааҕар көрбөрө сылдьыбытым. Пуршаҕа тахха сылдьыбытым. Красноярскайга уонна Москваҕа сылдьыбытым лааҕырга уонна бэйэм хаамай спорду урут сөбүлүүр буоламмын Комсомол путевкатынан Москва куоракка сүүрбэһис Олимпийскай оонньуулары баран көрөн кэлбитим. Республика үтүөлээх фермерэ хотоммор хас сарсыарда ахсын үөрүүнэн кэлэбин диир. Манта суох сатаммаппын диэн билинэр. Билигин сүөһүлээх дьону өйүүр араас граннар баалларын хайҕыыр. Бэйэтэ хайа да көрүҥҥэ хапсыбат буолан гранынан туһамматах. Ол оннугар 2015 сылга улуус уонна нэһилиэк салалталара 160 тыһыынчанан көмөлөһөн, 2006 сылга бэйэтин күүһүнэн туттубут хотонун бүрүйбүт. Үлэбин сөбүлүүбүн онтон ол иһин үлэлиибин диэх. Холор кыдьана кыдаара муода уайта ханна ыарахан баай үлэни тоҕо тоҕо үлэлиигин диэх курдук. Ону кыдаара миэхэ наоборот үчүгэй үчүгэй. Онно наһаа ыарахан дии санаабаппын. Комсомол тосхолун күн бүгүнүгэр диэри олоҕун оҥкула оҥостубут Дария Петровна бу курдук харатын ньыппарынан үлэни өрө тутар дьоллоох. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.